Premie fwa dan mo lavi, mo trouv enn tension dan so leker. Yo, Team Ebic, mo retrouv zordi, nou pe fer video Instagram Controlling Life pou la trwaziem fwa. Nou pe fer sa video la. Se pa parski nou mank content, se parski nou pe amenn enn lot nivo sa kout la, enn tipe pli avanse, enn tipe pli fun. Donk zordi nou pa tousel lor sa challenge la. Zordi nou pena avek nou. Alor zordi nou pena avek nou Christopher Ludovic. Pou koumanse, nou swazir enn bann ti zafer bien leze, koumadir met enn bann ti poll bien leze. Alor, ki zot panse si nou mete Christopher, eski li bizin met enn savat pou li vinn ar nou, oubien li bizin met enn soulie? Degaze al lor nou Instagram e swazir lor so poll. Me non, ofet, kan video la pou online, li fini koumsa. Savedir, bann master la, ayo, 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 ayo. Sa refer la. Non, non, korek. Donk, medam e mesie, premie poll. Nou al enpe leze leze koumansman. Eski Christopher bizin met enn savat oubien li bizin met enn soulie? Degaze vote. Là, comme vous voyez, nous sommes déjà devant Christopher Ludovic so lakaz. Me mo pe koz dousman kifer, parski sa video la pe poste le 15 juin. Savedir zour Christopher pe gagn so aniverser. Donk, Christopher, un très bon anniversaire à toi de la part de moi et de l'équipe Production. Ek tou dimoun ki pe get sa video la, aster la, le 15 la, ale, al lor Christopher so account Instagram, so link anba description, zot dir li bon aniverser, oubien zot comment anba. Sa pou fer li mari plezir, ek subscribe so channel, link anba, enn kado aniverser, zot donn li. Maintenant, sans plus tarder, mesdames et messieurs, nou parti enn kout sur Instagram, ki poll la dir. Donk, dapre rezilta, se 36 % pou savat. Anfin, 36 dimoun inn dir savat, ek 12 dimoun inn dir soulie. Donk, la, medam e mesie, nou pou welcome Christopher dan sa video la avek so savat. Savat. Alor, prosenn poll, seki nou mete, eski Christopher li bizin asiz par deryer dan loto kouma enn pasaze, kouma enn lerwa, ek swa mwa, swa Abhishek pou bizin roule, oubien zot anvi ki Christopher li fer driver par devan ek so ti kasket asize e nou, nou pou ale deryer lor sofa kouma enn pasaze, e li pou bizin amenn nou kot nou ena pou ale. Swazir. Nou al check rezilta, swa Christopher li bizin fer sofer, oubien li bizin fer pasaze. Bon, nou check enn kout, ki savedir, savedir 60 % inn dir Christopher bizin fer sofer, lot 40 inn dir pasaze. Alor, sa mem. Non, enn fun sa. Wey, to ena to driving license? Non, li bizin, li trouv enn fun. This is what we call fun, bro. Mo ena mo license, mo paspor tou, an ka ou. Monsieur, voilà. Voilà to drone pou zordi. Pa kraze mwa. Pa bon repons. To serye la? Eh, zot kone, mo ti an konfinman pandan 2 mwa. Plis zone rouz 1 mwa. Mo pa'nn tous loto ditou la, hein. Wey. Nek kouma pas vites sa, swa vites ki pas mwa. Kalme dan nou. Hein? Ki langaz sa? Non, non. Driver, dousman driver, nou pa prese driver. Ralanti? Wi, driver, ralanti. Ah. Mo gagn dimal. Mo deza gagn. Dan kwa? Dans la capitale de Maurice, aussi connue sous le nom de... Non, ofet, video la, Instagram Controlling Life, pa zeografi Moris. Ah, ok. Non, to bann follower, to bann subscriber pa kone kot nou ete, kot nou pe ale. Non, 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 non. Selman delo ki fer, to fer enn front flip. Mem to pe tom lor to lipie, to pe tom lor to ledo, to tom lor to latet, to tom dan delo. To gagn dimal. To amenn serviet? Nou aste la. Wey, wey. Hein? Nou aste. Divan mwa. Wey, ofet la, nou poz enn kestion, savedir so prosenn poll, se, li pou bizin fer swa enn front flip, swa enn back flip, selman to ede dan Caudan Waterfront. Dan delo la, kouma dir? Delo, wey. Twa ki ena twa? To nepli kapav mwa dan nou. Savedir nou prosenn poll, nou mete Christopher, li bizin fer sa poz Titanic la, swa avek Abhishek oubien avek mwa. C'est à vous de décider. Non, bien vrai. Non, mo fer enn operasion dan mo zorey la, mo pa tro tande, ki zafer? To pe kalkile ki to fer twa. Mo Leonardo DiCaprio. Depan si to fer mwa. Si to fer mwa, to fam la, si to fer li, to fam la. Ah, wi, sa. Sa mo pou Christophine. Avek non, mwa to Christopher, li to Christopher. Ah, dakor. Ouais. La, kouma zot trouve, nou finn ariv kote waterfront de Port-Louis. Mintnan, nou pou tcheke eski Christopher va fer poz Titanic avek Bizo oubien avek mwa. Donk, san pli tarde, nou pou tcheke. E la repons se Bizo. Bizo, mo pran sa, hein. Bizo, Bizo. Bizo, Bizo. Bizo. Gete la, si mo fer Bizo la. Bizo 100% Bizo. Donk, mesdames et messieurs, mintnan nou va trouv Christopher ek Bizo va fer poz Titanic. Donk, nou va fer poz Port-Louis. Me ki nou va fer la? Ah, kouma fer la? Wherever you go. La? To malin selman, sa ki bon, atann, de, de, ale. Ale, non, fer, fer. Atann, eski to ena konfians an mwa? Non. Non? Dan fim la, dir wi, dan fim la. Ale, wi, wi. To ena konfians an mwa? Wi. Ale. Ouais. Non, non, se vite vini. Donk la, sa fini. Mintnan, pa kapav zis Christopher ki fer bann challenge la. Li osi, li ena bann zafer pou nou. Donk, san pli tarde, nou al get ki li prepare pou nou, li. Alor, vi ki bannla pe mari servi mwa pou bann poll la, la, mo ena enn poll pou zot. Eski zot prefer ki Bizo galoup dan sa lafontenn la, ki deryer mwa, ou zot prefer Avishai ki galoup dan lafontenn la, ale vini kat fwa? Avishai, swa Bizo. Vote Bizo. Vote, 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 vote. Aster inn ariv ler pou ki bannla fer zot poll. Nou bizin tcheke la, inn ariv ler pou tcheke? Ouais, donk tcheke la. Mo tcheke mwa mem. Alor, mesdames et messieurs, nou al tchek enn kou poll kot monn invit swa Abe, swa Bizo, sorry, swa Avishai, swa Bizo pou galoup dan lafontenn. Mo anvi trouv bannla enn tipe mouye, non? Ek nou gagn 67% pou Avishai. Manti. Non, non, manti. Avishai, Avishai, sorry. Avishai, Avishai, gete, 66%, Bizo 32%. Donk, Ok, ok. Ok, baby. Let's do this. It's time to get wet. Enn, de, trwa. Let's get wet, wet, wet. Let's get wet, wet, wet. Let's get wet, wet, wet. Let's get wet, wet. Tou bann girl la pe wet, wet, wet. Let's get wet, wet, wet. Let's get wet, wet, wet. Let's get wet, wet, wet. Tibou, tibou pa, tibou dan banbou, to kone twa ha. Fuck you. An tou ka, an tou ka, sa tough. Resi fer li. Mina, mina. Voilà. Kouma to santi twa? Mo santi mwa wet. Let's get wet, wet, wet. Pa fer TikTok se mwa la, hein. Bonzour. Eski zot vann pwazon? Pardon? Pwazon, zot vann pwazon? Non, parski mo fatige ar zot. Pa grav. Fer li la, mo pe la TikTok, mwa. Atann. Bon, se ha, amenn, nou amenn mama. Enn ti mama. Mo mama, oh. Donk la, nou pou al demann Instagram, eski Christopher Ludovic, the one and only Christopher Ludovic, bizin fer enn video TikTok danse? Eh, non, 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 TikTok, non, hein. Ou enn video TikTok sante. Se sa premium quality. Zordi, zis dan prodiksion, nou pou trouv Christopher Ludovic fer TikTok. Vinn la, vinn la, Ludovic. Non, mo bon la, mo bon la. Vinn la. Mo bon la. Vinn la, twa. Bon la. Vinn, mo montre enn zafer. Vinn get. Ah, zot finn fer poll la. Montre bann la, montre bann la, montre bann la, montre bann la. Anfet, zot inn kree enn profile. TikTok pou mwa, man. E mwa sa? Wey. Sa vedir si to fer, to bizin fer TikTok la. To post la, non, twa. To bizin post lor to Instagram. Kan video sorti, to tir li. Apre sa video zordi la, pou zot, nou nepli kamarad nou, hein. Nou nepli kamarad. Wey. Sakenn so larout, sakenn so semin. Ey, twa, to fou, twa, to fou, twa. To koko pike, twa. To koko pike. Bon, la, inn ariv ler, kouma dir, la, nou check nou poll, nou kone Christopher, swa li pou bizin danse oubien sante pou so video TikTok. Pou so premie video TikTok, silvouple. Ena enn zafer ki apel karma, pou zot. Mark sa, mark, sa garde. Sante la fini 2010, pa ki lane, fer 10 de lane, fini aster. Lavi enn karma, zwazo fini mor, fourmi fini manze, frer, aret rod. Ale, koze. Bon, la, nou arive, nou poll dir nou, bann dimoun la swazir ki Christopher bizin danse pou so premie video TikTok. Danse swa sante? Danse. Danse. Ah, ok, danse. Ok. Bizin danse, ek alafin, to dir, follow mwa lor TikTok, Christopher Ludovic. Écoute, c'est bien Musique Escouade. Beze la. Ah! Li devinn TikTok. Li figir. Fransman, tou, mo mari in, mo mari ladan, hein. Li kontan, aster. Lanfan, li kontan. Subscribe. Aster mo ariv 200 000. 200 000. 200 000, let's go. 200 000. Ah, be so video osi. Aret met sa dan mo figir, kouma. Donk la, kan nou ariv devan so lakaz, devan so lamezon, kouma on di an franse. Wey, kouma zot trouve mo res dan Cannes? Nou bizin. Me la, nou kone, eski Christopher bizin res lakaz zordi oubien bizin kanpe dan Cannes? Pelot, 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 ay la. Ki to gagn, ki to gagn, ki to gagn? Press friend request, 26. Twa ki mo ti fer video. Man, man, ekout mwa, mo gagn mari stres, hein. To kapav pouse video la demin? Hein? To kapav pouse video la demin? Non. Me wey, nou prosin collab kan? Man, mo pe gagn mari vomi tou, mo get sa. Wi, wi, to share li? Share back ta, ape share back li. Ah. Mo re-share back, mo met enn ti zafer la, li pou re-share back ankor. Avek enn dimoun pou ti fer ankor, to, ma. Wa, mwa, ma. Se ki pe gagn sa boug la? Ki pe resi pe ale, hein? Man, mo pa kredib ditou, se mwa, hein. Mo pa kredib. E la pou kone ki mo pe koz, mo pe konprann ni sa la. Ankor sa boug la. To kone dan enn semenn, mo depas zot lor TikTok. Eh, mo dir sa boug la, ki so problem, e poz la, ki so problem? Enn ti moman li kont jaget pal, enn ti moman li kont zone rouz, enn ti moman li pe dir sipa vaksin, ti enn fer TikTok. Ti enn perdi latet sa boug la ta. Christopher lor TikTok, man. Wey. Sa, mo ti atann selman. Fire, smiley. Top ta. Fine. Nice. Wey. Ki li dir? Taler mo al follow Christopher Ludovic lor TikTok. Non, kote li bon la, apre enn semenn, mo pou dir, kouma mo pou dir, kouma mo pou dir, man? Azio, fe! Ki ena pou fe ladan, man? Pa trouv nanye de fe ladan, man. Ou sa, to fer gamat. Gamat, mem to gagn, to gagn, to gagn, wey, to gagn. Wey, wey, mo kone, man, mo kone, man. Pran li sa, ekout. Man, mo pe mari strese, man. Watch for, mo repitasion, watch for the outro, bro. Pa bliye like, comment, share, subscribe. Subscribe so channel si, parski boug la fer mari bouze phone, rant lor TikTok. E pa bliye follow li lor TikTok. Pa bliye follow TikTok, Instagram. Si mo depas 1000 dan lespas enn semenn lor TikTok, mo pou kontign. 1000, 10000. Non, 10000, non, mo? 10000. 10000. Ale, si mo depas 10000 follower lor TikTok, mo pou kontign fer video lor TikTok. Ale. Me de kalite. Ale. Ou fer, non? Dan enn semenn, hein? 10000 dan enn semenn. Ale, wey. Sinon, mersi pou Mersi twa, man. Collab, rejoindre bientôt. Yes, bro. Wey. Wey, sa y est. Mari, mari kontan. Top, sa mwa bien pase. Bien enjoy. Non, mari kontan. Gras a zot, kouma dir, mo resi sorti inpe dan mo trou kanaka. Pou ki mo kapav fer enn zoli video lor TikTok. Mersi. Mersi, man. Bien kontan. Parey, parey. Non, ankor sa dan latet sa. Ale, nou zwenn semenn prosenn. Peace! Follow mwa lor TikTok. Follow. Ale, follow mwa toutswit. Pou vi pa bliye mo.